Dejo la chamba. No manches que mi trabajo. No puedo salir de la chamba. Sí. Se me sale que está conectado. Es que estoy conectada. Sí, me trabo. Me voy a salir. Voy a volver. Ay. ¿Y se me trabó? Vale. ¿Qué? Y el menos triste. Oye, ¿por qué se fue agüita? Porque se fue mi perro. No, ¿dónde fue? Se me escapó. Mi gato es muy extraña. Ven. Milagro que no quiere ver a mamá. ¿Y mi gato? Está libre. A ver. Tómatelo, mira, se lo estoy tomando para que esté. ¿Cuánto valen los huevos? Como 500 o 1000, el más caro 1000. Vale, lo más triste posible. Voy a poner. Vale, me acaban de dar la peor noticia. Mi perro falleció. Mi perro falleció. ¿Por qué? Un perro lo atropelló. ¡No! Juaguañeñe ha fallecido. Voy a ir a ver. Voy a ir a lanzarme el agua. Pues somos casi vecinos. No hace falta. ¿Qué? Me voy a aventar. No, sí. ¿Dónde está? Voy a donde a Juaguañeño le gustaba ir. ¿Qué? No era que una tontería, pues. Me acuerdo que quería jugar a Juaguañeño y estaba enfermo y lo tiré aquí. Lo tiré aquí. Pues, por favor, no hagas nada que no quieres hacer. ¡No, pues! Yo no sé qué intercambiarte. Agrega un juguete, agrega. Es lo que te estoy dando dos cosas. Y si le da hambre a tu mascota, no, ya puedes darle eso, ya no tienes que ir a un lugar. Me estoy quedando sin compra para darle a mi mascota para él. Es justo y yo tengo un juguete. Ya me voy. Ay, yo siguiéndome ahogando. Juañañeño, donde a ti te gustaba ir aunque no quisieras venir.
Juañañeño. Tuve que comprar. Compré el globo del color favorito de Juañañeño. ¿Por qué crees que se confunde? Bueno, noticias. Me vi en las noticias un perro negro con la nariz verde que estaba muerto, atropellado, que un carro lo atropelló y luego se estrelló contra un postre, que estaba borracho. Es mi gato blanco y japón. ¿Qué vas a hacer? No sé. ¡Ve! ¡Juan el niño! ¿Dónde? ¡Ahí! Niño. ¿Dónde está? ¿Dónde está? En la Barber Shop. Rápido, rápido. No puedo perder a Juañañeño. Sí, hay dos Juan el niño, ¿cuál es igual? Ay, Dios. Estrellándome con todo nomás para ver a Juañañeño. ¿Dónde está Juañañeño? Ay, pobrecito. Casi agarró un capibara. ¿Qué fue Juañañeño? Ah, no, aquí sigue. No me puedo llevar a Juañañeño. Le quitaron la memoria. Por eso no te reconoce, no quiere ver contigo. Ahora sí me voy a aventar el agua. Lo más. Porque Juan, voy a ir a ver si me dan otra mascota. Porque Juañañeño falleció. Pero no puedes hacer eso, por favor. Juañañeño. Juan el niño dice que desde que lo intentaste ahogar, ya no te reconoce. Y que ya no quiere nada. Que ya no le gusta. Uno, Juañañeño. No manches, las trataste de cambiar. Es que se extrañó tanto a Juañañeño.